Puh, hey, ich war jetzt einmal zwischenzeitlich am Suchen. Draußen geht die Welt unter, mal wieder. Die ganze letzten 2 Wochen gefühlt schon. Pisst's wie die Sau, ich weiß nicht, was da los ist. Deutschland, irgendwas machst du da verkehrt. Für den Sommer. Jetzt kannst du wahrscheinlich drauf wetten, dass Weihnachten wieder 36 Grad im Schatten hat. Fix aber auch. Ja. Gehen wir erst mal weiter. Da schaut's wieder aus wie Drecksau. Zefix. Bitteschön. Ist da irgendwas? Ach, wir waren grad da unten. Jetzt. Ja, wir kommen immer weiter nauf. Das ist gut. Das ist gut. Die schneit. Ja, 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 ist schon in Ordnung. Haben jetzt die eigentlich auch so ein Hitmodell, dass man sagen kann, ein Kopfschuss ist besser? Ich glaub schon, oder? Ist mir nicht aufgefallen. Ich brauch einen größeren Monitor. Ich seh nix. So. Geh her. Ah, ich glaub schon, dass das Kopfschüsse besser ist. Okay. Übrigens, ich lies da unten nicht mit. Ich hab keine Ahnung, was die da labern. Falls das irgendwie Relevanz hätt. Wie gesagt, gibt's das auf Deutsch schon? Ich weiß es nicht. Das originale Half-Life haben's damals auf Deutsch synchronisiert, aber halt auch mehr so gewollt und nicht kennt. Wisst ihr, was mir übrigens vorher aufgefallen ist? Ich find die da nicht mehr. Da war so e Spraydosen am Boden. Das war einfach so ein WD-40-Klon. Voll geil. Servus. Was hat jetzt der im Eckler da hinten gemacht? Alter Sauhund. So. Ja, aber recht viel Leben geben's mir jetzt auch nicht so auf die Hand. Na? Aber egal, brauchen wir nicht. Oh. Falscher Knopf. Sollen wir nochmal einen Zwischenspeicherer wagen? Machen wir mal. Oh. Ja genau, das sind die Ladezeiten wieder, wo's abgestürzt ist. Aber jetzt einwandfrei. Hä? Oh, erhabene Musik. Actionmäßig ein wenig. Ja, die haben wirklich an alles denkt, die Kameraden. Nehmen wir mal die gute. Die gute Spaß. Oh nein, jetzt. Ja, jetzt kenn ich mich wieder aus. Jetzt kenn ich mich wieder aus. Aber siehst es da vorne, ist wieder Oberfläche. Oder? Was sagst du? Übrigens, ich hab ihn jetzt mit Kabelbinder befestigt, dass er nicht mehr runterfällt. Geht jetzt da meine Musik da weg? Aber richtig geiler, rockiger Sound, gell? Hey. Heilige Scheiße, sagt er. Hab ich da schon irgendwie was Granatenähnliches? Servus, servus, servus. Habt ihr schon gesehen? Au, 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 au! Da, da, da. Also, ich geh mal nochmal zurück. Ich geh mal nochmal zurück. Sicher ist sicher. Ist da oben noch irgendwas, was mich interessieren kann? Munition, Munition, Munition. Da hinten rollt irgendein Kadaver auf die Seiten. Ach, da oben ist auch einer drin. Ah ja. Die hab ich schon mal. Granate. Oh, ist das eine Action. Ah. Ach, fuck, Alter. Hey, da geht's ganz schön ab. Muss ich da nach links? Ja, ich glaub, ich muss da nach links. Ja, leckt's mich doch am Arsch. Von wo krieg ich denn jetzt da überall auch noch auf den Sack? Da hinten ist er. Oh, jetzt hab ich keine Munition mehr. Ach, verdammte Scheiße, Alter. Oh, Mann. Ey. Jetzt muss ich irgendwie raus da. Mit der Schrotflinten, hey. Gut, dann laufen wir mal durch. Durch den ganzen Apparat. Haben wir was? Haben wir was? Mei, das ist ja wie im Zweiten Weltkrieg. Ah! Schrotflinten! In dein Gesicht! So, waren jetzt das alle? Na? Ach Scheiße, der Hubschrauber, der scheißt mir auch noch ab. Oh. Ui, ui, ui! Ich werd sogar mit abgetrennte Gliedmaßen beworfen. Das ist ja net ganz koscher eigentlich. Lass mich mal da nei. Bunker. Nei im Bunker. Da ist nix mehr, oder? Na? Ach du Scheiße. Boah. Jetzt kann ich aber mal durchschnaufen. So. Kommt jetzt da nochmal was? Oh, ja, genau. Das war's jetzt aber, oder? Scheiße. Schrotflinte. So. Oh, Springrätsel. Speichern. Muss ich da rein? Oh, wart einmal, wart einmal, wart einmal, bevor die Arschlöcher wieder hochkommen. Ah! Also, wenn ma jetzt net alles täuscht, kommen die in so regelmäßigen Abständen wahrscheinlich runter. Da geht's weiter. Boah, Action sei Vater, hätt ich gesagt. Da muss er sogar gleich die Daten laden. Das war a Fenster vor Level war das. Wow. Bissel Pipi hab ich schon in der Hosen. Und vielleicht was anderes. Neigeschissen. So. Weiter geht's, weiter geht's. Es ist alles wieder ruhig. Jetzt sind wir wieder runtergegangen. Haben wir uns kurz die Oberfläche angeschaut, haben wir gesehen, Scheiße. War net gut. Hey! Hey! Jetzt aber mal ruhig. Sind die alle hie? Na, da ist noch einer. Ah ja, ui, noch einer. Das ist das Blöde, dass man net unterscheiden kann, ob die jetzt hie sind oder net. Oh. So. Hey, hey, hey. Jetzt einmal ganz in Ruhe schauen. Was ist das? Hot Surface. Kann ich nix dran. Alter! Da! Hat der mit dem Fassel nach mir geschmissen? Ich glaub, ich häng. Kann ich auch nix machen. Oh, schaut's einmal, wir werden beobachtet. Okay. Ganz langsam, ganz langsam. Immer schauen, immer schauen. Die Tür geht auf. Wenn Sie nur kurz warten, kann ich Ihnen meinen Ausweis zeigen. Für wen? Wer hat das gesagt? Wer hat das gesagt? Kann ich net durch? Oh. Ich hab 12 dieser dummen Wissenschaftler getötet und nicht einer hat sich gewehrt. Ja, ihr Idioten, was soll denn der machen, hä? Da. Ey, wenn man mal so sagt, nebenbei, ich bin bloß ein Wissenschaftsassistent und ich hab ungefähr schon halbe US-Militär. Was seid ihr dann ihr für Chaoten? Seid ihr gar keine? Gar keine seid ihr! Hey, da kann ich sogar durch. Sehr gut. Habe die Ehre. Sagst du was? Ja. Ja gut, warum schicken die das Militär nunter, dass alles zusammenhauen? Hä? Warum wohl? Was habt ihr denn da unten schon wieder alles drin? Das ist das Nächste. Ach so! Da waren wir schon. Hast du das jetzt bis den, hä? Du bist ja so ein Penner, Alter. Wir sind jetzt den ganzen Weg da so außen rum, einmal bis daher, damit wir da durchkommen. Ja, ja. Ich dad ja gern. Gell, ich dad ja gern. Na. Das macht ma natürlich aa net. Ja, ja, passt schon. Ich geh. Pfiat di, gell. Au. Anscheinend hab ich's letztes Mal net ganz aufgebraucht. Gut, also was er gesagt hat, wir müssen zum Lambda-Komplex, weil die haben da irgendeine Raketen. So weit, so gut. Wie weit sind wir letztes Mal eigentlich gekommen? Waren wir da schon in dem Lambda-Ding? Ich weiß net. Flammengrube. Der Name kommt mir jetzt auch net einmal bekannt vor irgendwie. So. Erst einmal alle Bredel zusammenhauen. Okay. Da oben ist was, was ich haben will. Dankeschön. Komm ich nicht durch. Ey, da ist wieder so einer. Oh. Die. Ey, wie oft muss ich noch da drauf scheißen, bitte? Also wie gesagt, ist zwar auf der Entfernung ganz okay, aber Schaden macht das Ding null. Richtiger Sadeifel. Ich hab jetzt aber trotzdem noch irgendwas gehört. Irgendein schwerer Atmer. Nee, nee, nee. Ja, gut, hab ich mich getäuscht. Passiert einmal. Muss ich da durch wahrscheinlich? Haha, und wie ich's gewusst hab. Da am besten net nach oben. Hey, Granaten. Habe die Ehre. Was hab ich jetzt kennt? Habt ihr das gesehen? Ist der Gerhard fett, Alter. Ganze Kisten zusammengehauen. Ah, ja. Bitteschön, dieses Schießeisen. Und was haben wir dadurch kennt? Leben, Leben ist gut. Ja. Waren wir da jetzt net grad? Na, schaut anders aus. Leben, Leben, Leben. Haben wir schon alles voll? Munition? Echt? Haben wir alles voll? Ja, leck mich am Arsch. Dann haben wir ein paar Kisten. Sollen wir da eine mitnehmen? Na. Ich will mit dem Zug fahren. Kann ich da so eine mitnehmen? Nicht. Schade. Schauen wir da noch runter. Da kann man jetzt wahrscheinlich zu Fuß gehen, aber na. Geschwindigkeit erhöhen. Ah ja. Das ist die maximale Geschwindigkeit übrigens. Ah, da muss ich jetzt wieder an die Scheißdinger denken. Eha, zusammengefahren. Wenn's wieder mit dem Raketenwerfer irgendwo ums Eck scheißen. Oh, da schon wieder so ein Säckel. So. Das Aim ist besser geworden. Dezent. Also ich bin zufrieden mit meiner Schießleistung bis jetzt. Ja, hat er wieder geübt heimlich, ja? Oh Gott, Leut, sag's euch. Brr. Reflexe sind auch noch da. Sollte man da nicht schon langsam aufhören? Oh, das hat sich aber nicht gesund angehört. Ja, scheiße. Ich kann nicht kommen. Kreuzband gerissen. Im Zug. Aber normal gibt's ja immer einen Plan B, oder? Jetzt hätt ich fast das Mikrofon auch noch gefressen. Einwandfrei. Chemische Suppen ist auch nicht so gesund, glaub ich, wenn mir einfällt. Ja. Der Backup-Weg. Genau. Rohr, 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 Rohr. Wo gehen wir denn noch? Und welches Rohr? Sehr gut. Hey! Du Arsch! Ja, super. Hat er jetzt ganz gut gemacht. Wo gehen wir da jetzt eigentlich noch? Wir laufen jetzt durch irgendwelche Suppen. Da ist schon wieder so ein Hami da vorne. Bitteschön. Oh, jetzt hat er mich doch noch erwischt. Assi, du. Jetzt friss Kugeln. Das is ja e richtige Assi-Suppen. Boah, pfui Deifel, awwer da. Da schnallt's sogar en Geigerzähler nauf. Ah! Zeig durch. Tot. Nummer einer. Schrotflintos. Ja. Ah! Ih. Awwer cool, dass ma da die Flecken noch sieht. Wenn ich näher hiegeh, ja, dann geht der Geigerzähler in die Luft. Wo müssen ma denn hi? Leit, wo gehn ma dann noch? Chemiesuppen. Ja. Also nachher tät ich mich mal untersuchen lassen. So. War das jetzt richtig? Ich hoff jetzt einfach mal ja. Awwer es hat uns ganz schön Leben gekostet jetzt, Kruzifix. Speichern. Ma weiß ja nie, ma weiß ja nie. Oh, es werden Daten geladen. Und ich seh schon wieder, shit, alles vom Himmel, Kruzifix. Kannst nix draus machen. Alles klar. Ich hätt jetzt awwer gesagt, bevor ma uns da e bissel weiter trauen, hau ich mal en Sicherheitsstopp nei. Ma weiß ja nie. Ich hoff jetzt nur, dass e weng e Leben oder so mal kommt oder mal e andere Waffe. Ich hoff immer noch auf die Armbrust. War gut. War besser. Na ja, bis gleich.